Ладно, погнали. Глава 11. Лешано тавимо ина. А. Тето ни цитара унтен ва омай ка? Втори ни ките ми. Легария мо цунде мораете йокатта. Шушоу ни канша шинайто на. Аре мо яску ште курелиа на. Цушинки ва заннен датта. Суйжин но саваги де но кото нан да га. О. Тегокугун га теттай суру нака. Мёна угоки о суру ёрику тэй га ита. 最初の船だ。目をやられた直後、最後に神殿の方へ向かうのが見えた。止められなくてすまない。俺も意識を失って。生きてたんだから。いい。あ、足音が聞こえてきたな。ああ、グラディオ帰ってきたぞ。何頼んでたんだ？人探しだ。気になることがあってな。お。 探し当てたぞ。すまない。気になるってなんだよ。夜の長さのことだ。最近長くなってってんだろ。ルシスでも噂は聞いていたが、ここ数日でもだいぶ変わったように思う。ああ、このまま変化が加速すれば近いうちに。1日夜って？大げさだと思いえねえな。六神も半数がやられちまった。星や世界に影響が出て叱りだ。まあな。 すごくない？この景色。ああ。マジでどうなってんだ？わけわかんねえな。 Воу-воу-воу, это... Коре! Как будто кольцо надел. Он-то Юки-гумо-кана? Нанка, чё-то куаку-най? Конна-но вцу созо-цуку? Коко-де нани стен-да-я? Нани тут-зен? Оч-цуй-те-я. Бик-кури-шта. Ду-шта-но? Усе! Чё-то! Нан-де? それ本気? あった! Сократ, ну, я предполагаю, что, типа, по идее, да. Где эта тварь? Тебе! Сакена! Ануса, ну кто? あいつ。嘘だろ。顔怖いよ、ノクト。冗談だよね。もうやめようよ。そういうのよくない。他の人にも迷惑だしさ。ふざけるのはもうなし。冗談なんかじゃねえよ。もう本当に俺を殺す気なの？当たり前だろ。 もう逃げらん。何が目的だ。ずっとうろうろしやがって。てめえのせいで。どういう意味？それ、俺のせいだって本気で言ってんの？本気に決まってんだろ。今更言い逃れすんのか。言い逃れって。待ってよ、本当に頼むからちょっと話を。黙れ。
Так, может быть, Сократ. Все возможно, все возможно. Он слишком подозрительный. Он типа канцельери. Империя. Так, что у нас тут? Что у нас тут? Имперский арсенальный. Окей, арсенал, блокпост и так далее. Странные природные явления. Пожженные поля, песочные дюны. Все они были. Окей, Нокта, его друзья. Нокта! Дайте мне! Има! Аденка! Аден, ты? Джа, леща готомат на ноте. そのせいなのかな? 何が起きたか全然わかんないんだ。 グラディオたちは原因を調べに機関室へ行ったよ。 俺たちは後ろの状況を確認しに行こう。 他の人まで巻き込まれるよ! ノクト! <笑>前の車両に逃げて! 俺たちが相手してやる! 中も安全じゃないね。 他にも乗り込んでるかも。 後ろまで調べよう。 列車はまだ動かせねえのか? 機関室の方はグラディオだと思わせよ。 よし、後ろに向かうぞ。 被害はどのくらいなんだろう。怪我人が出なきゃいいね。画像変で自爆するんだね。奴らを中に入れるな。うん、外で片付けよう。 何かでかいの来たよ。 また出てきたよ。 湧いて出てるね。 伏せろ! ほら! 勝てる? これ。 これ、キリがないね。被害はどのくらいなの。ノクト、倒すやつが起きたよ。 Thank you.
ノクト！プロント、中入ってろ。Серьёзно？ノクト！倒したやつが起きたよ。ノクト！急いで！ノクト！急いで！Блин, не успел их прибить и пойти к танкам. Нужно тогда сразу пойти к ними. Блин, ну блин. Они же, эти солдаты могут их, у него, его уничтожить. Ну да, поезд сделал бум. Действительно. Нокто! Промпто! Нака, хайте ро! Да отойдите вы! Нокто! Стойте! Уже? Мите! Йорик-тейга отскакете кита! Айцра лешча о когек сру цмари да! Печи отосу шикане ка? До якте? Уте! А! Со да не! Как мне их уничтожить? Я смотрю же. Я бен, не кеду. Ага. Сияк сре. Я бен, не кеду. やっべ、いけろ！Чё, это вся глава? Там мы сейчас игру пройдем такими темпами. Глава 12, конец света. Серьезно? Так. Когда в поезде остановил время, один выдает себя за Промпто, обманывая. Ого! Да, Нокто пойти против близкого друга. Да. Сюрприз, действительно.
Но сколь бы жестоки не была его участь, король должен исполнить свой долг, не оглядываясь ни на что. Такие дела в 12 главе. Тут порежу запись.